Esigodlweni eLudzidzini. Indlovukazi Mhlekazi ikhiphe tinkhulungwane netinkhulungwane tembali kutsi isuke esigodlweni eLudzidzini ilibangise esigodlweni eNgabezweni ilungele kukhishwa ingwenyama kutsi iyawugeca umhlanga. Indlovu yemhlaba ikhiphele lelibutfo lebilibulala inyoka esigodlweni eLudzidzini kantsi libutfo lishuce late langena esigodlweni eNgabezweni. Umsebenzi wekuphuma kwelibutho lembali ucale ngekutsi libutho ligidze ngekhatsi esigodlweni eLudzidzini phambi kwendlovu yemhlaba lekhiphe lona libutho isingathwe bogogo balondolozi kunye nebantfu benkhosi. Imbali beyiholwa inkhosatana yalolibutho jikelele umntfwanenkosi Sakhizwe Kantsi bowuhloniphekile umsebenti njengoba bewusingatfwe naliphovela Makela Zuma. Umsebenzi ufike engcongwaneni ngesikhathi indlovu yemhlaba ngendvuna yembali Bongiwe Vivane Hlatshwako ikhulula libutho ukuthi sale liphuma. Iyangivusela indlovukazi mbali. Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Ithi indlovukazi mbali njengoba namuhla kungilo langa lawo umkhosi wenu mbali. Ithi ekunene iyanikhipha kulesikhathi samanje nilibangisa engabezweni mbali. Nkosi. Ndlovukazi. Mhlekazi. Ithi indlovukazi mbali nitiphathe kahle endleleni. Ithi ekunene mbali ningayikhohlwa imiyalo leniqhamuka nayo kubo babe tikhulu kanye bantfwabenkosi. Ithi indlovukazi ke mbali nisahamba endleleni nihlale nibuthene ndzawonye kude kokuthi ningatikhandzi senilahlekelene nalabo lenihamba nabo. Ithi ekunene mbali Ingifisela indlela lenhle. Nkosi. Ndlovukazi. Mhlekazi. Mbali. Sengigcina mbali. Ithi indlovu yemhlaba ke mbali. Angimtshele ukuthi iyangithanda. Ndlovukazi. Mhlekazi. Mbali. Ithi Ndlovukazi Mbali nihambe kahle kanye nemadloti namvelinkhandi abe kanye nani endleleni. Ngo! Akuthanda umfana manje. Kusuke luthuli imbali seyiphuma esigodlweni eLudzidzini ilibangise ngesheya esigodlweni eNgabezweni. Uphakeme kakhulu nalonyaka umjeka walolubutho njengoba kuphume tinkhulungwane netinkhulungwane tayo imbali lephuma kuleli leSwatini kanye-ke nangephandle kwelive. Bukhulu belibutho bufakazele sisindo semkhosi walonyaka lotawugidvwa ngeminyaka lapho khona live ligubha emashumi lamane eminyaka solo lisetandleni temnikati liphephile. Le kuleyo minyaka ingwenyama iwabambe ngesineke emasiko elive kanye nemikhosi yalo njengawo umkhosi wemhlanga. Libutho beligandzelana libulala inyoka lingangesihlabatsi saselwandle. Uvuke lusinga kulabanye batali, labanye babo bevakala sebabiyela libutho ngemthandazo kulifisela umsebenzi lomuhle. Eh uNkulunkulu wasezulwini usetikwabo babambe uNkulunkulu bantwana bahamba baphila babuya baphila ngegama likaJesu. Bukhulu belibutho budunyiswe inkhosatana yembali jikelele umntfwanenkosi Sakizwe. Siyayidumisa imbali ukuthi ifikile iphume ngetinkhani sikhona nathi njengoba nisibona si silungele kuya kuyawukha umhlanga wemakhosi siyajabula ukuthi imbali ikhonile kuvela yonkana nalaba labasetawufika siyabakhutsata nabo ukuthi bachubeke bete sitawenta umsebenzi welive. Mhlawumbe wokugcina nje Nkosi umkhosi walonyaka uhistoric ngethi uhlangana neminyaka lengamashumi lamane ingonyama isesihlalweni. Ingabe libutho belingayidumisela lithini ingonyama nekuthi how does it feel being part of umhlangano historic kulomnyaka lona Nkosi? Hawu kuhle kakhulu ukuthi nathi si part of i-Ruby Jubilee yengwenyama siyayihalalisela siyimbali yonke sithi halala mbangazitha ikhulu izikhokhobe ingwenyama solo nje live lakangwane liphila ngekuthula ingwenyama ayisihola kahle siyayihalalisela nayo kanjalo. Libutho lishuqela te lefika kalozitha solo lingakatibeki phansi lihamba ngayo i-order ikuyawungena esigodlweni engabezweni. Umshuco welibutho usingathwe nasimo selitulu lesihle njengobe belilihle lipholile. Imbali ichubeke neluhambo yabe itheleka ngekhatsi esigodlweni engabezweni. Tihlathi tivakashele tindlebe ebuthweni. Ingani phela lithe uma lifika nje lathola ukuthi emakhosi alungise sipho seticatfulo tekushuca. Ngenjabulo lenkhulu nekubonga lokungenamkhawulo emakhosini, libutho libe selemukela sona sipho ngekuthobeka. Ayikasaleli ngaphandle-ke nayo imbali lephila nekukhubateka. Lena lonyaka emakhosini lesiciniseko ukuthi nanayo iphuma ngetinkani iba ingcenye yemkhosi wemhlanga. Bekubhekeke-ke ukuthi kusihlwa ingonyama yemaSwati ikhiphe libutho ukuthi liyogeca umhlanga elangeni langalesine. Lubika kwetindzabeni ngisandile Makhanye anazweli Masuku naThemba Mamba esigodlweni Ngabezweni. Umhlonishwa Ndvunankhulu Russell.